Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Kiban pendapat droeneuh Abiya tentang ulama berpolitik? Alhamdulillah, lôn juga berpolitik. Ilôn cit rencana rayeuk jipo. Nyoe ka kupeugah berarti kana pertanyaan nyoe ka sigoe kujaweueb. Lôn insya Allah Taala, meunyo hana halangan sapeue geubri lé Allah, nyoe teungoh kuseumiké-seumiké beutôi dah. Teungoh kuseumiké-seumiké rencana keuneuk jok keusimpulan. Ha, nyoe kubeudôh na peue keuneuk berarti na. Nyoe meunyoe kungieng hana meusaboh, 2024 lusa. Lusa 2024 kan? Ha, lôn kuék keu gubernur iboh. Mang keupeue na ék keunan biya, mang peurusa awak kah lôn ék. Hana keudroe demokrasi. Mang meunyoe teukeudi na ék droeneuh biya, saboh seumeubeuet lah. Kuseumeubeuet na kantô gubernur. Nyang hantom ék buet kupecat tu. Nyang kubi keureuja. Leubeh lôn takén tambah. Ka nyoe beutôi ya biya na peugah. Nyoe teungoh kutimang-timang, pokok ék kubée. Meunyo hana meu'oh saoh kuék. Nyan teuh kungieng sagoe jih hana beres, sagoe jih hana beres, aneuk yatim sagoe jih hana soe peureumeun, ureueng gasien sagoe jih hana soe peureumeun, nyan kuék. Mak ék meunang na biya. Keu meunang ilôn hana kupiké. Meunyo meunang, alhamdulillah. Meunyo talo cit, nyan teuh ata ka lheueh takeubah. Ilôn kon tingan ku talo, nyang ye ku meunang. Nyoe meunyo bi kuék, bi meunang. Meunyo meunang, ho kujak. Nyoe nyang pikeran ku. Hai pohon jak biya na duek jinék kantô gubernur, nyang keutrok keunan peue kubuet. Nyoe keu ketua pemuda, nyoe pun na Krueng Seumayam. Ha, nyoe awak droe ketua pemuda Krueng Seumayam, nyoe baliho lôn ka kacetak, ka tanggong jaweueb. Nampan na baliho ku nyang sikrek kubeudôh sayang kuang nyang baliho. Nyoe baliho nyoe ka kubah ilée, ha, nomor awak kah na bak Teungku Hasabi, meunyo cedeh kuék kutelepon treuk. Ha, kacok baliho nyan ka lahat inan bak pintoe rot meuseujid, ka tuléh calon gubernur Aceh. Ka seulamat baliho sikrek ya. Ha, nyan kan nyang politik. Kan nyoe nyang kubé buet Abiya. Ék jeuet teuma ulama-ulama nyoe politik, pakon han jeuet gom politik, Bu? Pakon han jeuet? Mai nyan politik nyan kan buet hana gét. Berarti awak politik-politik nyan awak hana gét mandum. Nyang ka tapeutimang-peutimang lé geutanyoe lé nyoe, berarti tapeutimang ata hana gét. Ka meunan Abiya nyan awak politik nyan sibuet brok inan nyan kantô nyan ka kantô jén. Berarti awak duek-duek lam kantô nyan jén mandum. Bék lah neukheun keu gob jén. Nyang piléh jén nyan pih droeneuh. Nyan suudzan, han jeuet tapeugah gob jén. Uroe nyoe mah, meunyoe tanyoe peureulée perubahan, sama dengan lé geutanyoe harus dengan jalur nyoe. Lôn tiep malam kupeugah haba su-su ku kabarée, deungon aneuk mata ku kalhok. Nyan teuh kujak ka meubapo-bapo, meunyoe tiga nyan payah kuikat droe ku, meunyoe hana ku payah pakai drajée. Leumoh teuh. Pada meujaga-jaga malam, ho neujak biya tiep malam nyoe keu nyoe buet ku ilok. Kumat miet kupeugah haba uroe-uroe malam, putra na perubahan lheueh tapeugah. Keukuatan sifat teken. Ngon teukenan jih keukuatan nyoe. Meunyoe peugah haba mandum na peugah, tapi tindakan hana tacok, peugah hana wabena. Paleng-paleng teungku nyang ceuramah, lôn yue jak keunoe yue ceuramah, berarti nan ata lôn peugah nyoe tausiah. Nyang nan tausiah wasiat, nyang nan wasiat boleh didengar, boleh tidak. Nyang peujak lé peugah soe? Nyang gura, ureueng geupeugah teungku hana politik. Awak nyang politik nyan nyang meudoa bak teungku. Amé teuneujok peuteujoh droe. Jak peugah bak teungku, teungku neumeudoa meunang, neupeugah bak aneuk minyong, nyang meudoa beutôi suara bék malée até. Nyi taék geutanyoe hanjeuet, nyan jih jeuet. Nyang keujeuet droe ku kan heran ku, kèe kok trép ka jipeungeut igoe beudé. Kan jipeungeut, memang ngeut droe teuh. Karena ngeut meujipeungeut sabe-sabe. Rayeuk teungku. Teungku nyoe rayeuk tugaih geuh. Ubé raya buet keu teungku. Kiban jak peugah teungku hana geutanyoe saoh. I teungku, na neutudôk raya tugaih teungku, pakat tamah aneuk Adam lam donya nyoe, nyan teungku jok keusimpulan. Nam phom? Nyan nam phom, neuiem keudeh, hana kupeutang, ramé that manyong. Na sidroe aneuk muda, iji neuk meunikah. Ka geutanyong-tanyong lé ma lé yah, pajan ka meunikah hai kah agam. Hom peue lé. Peue ka eu kapreh maté lôn. Kayak ngieng dara-dara barô ju keudeh barang-barang kapat. Barangkali jih asai ureueng. Nyang bèk kayak meukawen ngon maop, han teutoho intat. Keu lheueh peue ibeudôh aneuk muda nyan iwé keunoe iwé keudeh kai rumpok dara barô. Iwoe rumoh ipeugah, "Nyoe sang kana ma." Pat gampông? Di gampông jih. Pat ka teumé? Oh, bak kuawé-wé na kuaseutôt kubeue ureueng rumpok jih na. Ka jeuet nyan mat. Sang teuku nyang ka jeuet. Ka lheueh ka tanyong soe nan nih. Na kutanyong bunoe bak ureueng sagoe nyan geupeugah jih nan. Oh, meunyo kana nan, ci jak tanyong bak teungku lé. Na cocok dua kah? Ci bak kalon bintang-bintang deh. Kai beudôh jih, jak bak teungku. Teungku, nyoe ilôn kana dara barô. Nyoe nan lôn, nyoe nan jih. Ci neungieng teungku na paih bintang. Meunyo lawét nyoe teungku han paih bintang dudoe. Meubuleuen dan ku bintang. Payah preh teungoh beungoh mata uroe itu beuiet. Insya Allah. Ha, ka lheueh geungieng bintang itu teungku geukali meunoe, geukali meudeh, geucie meunoe, geucie meudeh, geucok sama dengan. Nyan berdasarkan pedoman lam kitab. Ka beureh, nyoe gét bintang dua gét. Ha, nyoe iteubiet angka dua. Kiban dua, telaga di bawah bukit. Peue makna teungku, mereka kerja han deuh. Ka beureh. Ka jadeh. Nyang kan ka jadeh, tuwoe rumoh ipeugah, "Hai mak, geupeugah teungku ka jeuet." Meunyo ka jeuet ka peugah bak teungku, kayok eu ju. I teungku nyoe lheueh geungieng bintang jak lom nyan. Ka beudôh geuh nyan cok saka kajak lakèe aneuk dara gob. Lheueh lakèe aneuk dara ka beureh. Dudoe ka peugah pajan peunikah. Kajak tanyong bak teungku peue buleuen. Peue tanggai. Teungku nyan lom. Malah habéh tugaih nyan. Kok pra hék tajak keu teungku. Lheueh tabi peundapat, idebat lom. Ka lheueh jak mé tanda ka beureh, ka meujan tanggai nikah, ka meujan tanggai nikah, ka buleuen, ka meudup buleuen göt. Nyan teuk peunikah treuk, ka meudup buleuen, ka meudup tanggai. Meunyo ka meudup, óh watèe ka jadeh, ibeudôh awaknyan ka ijak bak teungku lom. Teungku, nyoe ka trok watèe nyang neupeugah ureueng nyan. Mangat pakriban? Nak peunikah lôn. Kon lheueh buet teungku nyan cok kupiah jak lom. Jak peunikah jih. Lheueh peunikah, jak intat linto jih. Lheueh intat linto jih, hana trép keumudian raseuki geubri lé Allah Taala, ka lahé aneuk jih. Meunyo abu han jeuet irazan, man ka payah geuazan geuh nyan lom. Kok roh ikamat bak punyueng aneuk miet treuk. Ka geuazan geuh nyan. Uroe keutujôh, ka geujak sie akikah aneuk manyak ban lahé nyoe. Cukôp, buet teungku lom. Óh lheueh nyan sie kaméng keu khanduri akikah, buet teungku lom. Hana trép keumudian ka ijak sikula SD aneuk manyak nyan ka peusunat. Até peusunat teungku lom peusijuek. Teungku nyoe mantong panyang umu ka peusijuek lom. Nyan lheueh geupeusijuek hana trép keumudian ka raya awak tapeusunat nyoe, jih ka irumpok lakoe, ka irumpok dara barô lom. Irumpok dara barô, ibeudôh aneuk manyak nyang geupeusunat jameun lagèe nyan, nyang yah jih jameun, gobnyan jak ngieng mai. Uroe nyoe, ijih ka na aneuk ih, aneuk jih ka lheueh peusunat, ka rayeuk ih, ka jeuet peukawen, ibeudôh aneuk nyang taneuk peukawen nyoe. Ijak tanyong bintang bak teungku bunoe lom. Sabab teungku nyoe mantong panyang umu. Paih bintang ka lheueh geungieng keu yah jameun. Meunyo gobnyan ngieng paih. Ijak ngieng treuk bintang. Bintang peue nyoe? Tho kah? Lôn teungku. Aneuk abang nyang jak ngieng bintang bak droeneuh jameun. Oh, hai meutuwah, ka rayeuk ka goe geupeugah. Ka geungieng bintang jih, ka peunikah jih. Dudoe lheueh peunikah ka jak intat linto jih. Hana trép lheueh intat linto jih, ka lahé cucoe awak jameun. Lahé cucoe, hana irumpok ngieng cucoe, ka meuninggai Abu Chik. Meuninggai awak nyang bintang jeuem bunoe nyang meurumpok dara barô bak jak eu-eu kubeue keunan. Ka meuninggai. Até meuninggai, beurita jih meuninggai bak teungku lom. Beudôh teungku jak seumanoe manyét. Boh kapan, seumbahyang, trok bak intat lam kubu. Lheueh intat lam kubu, peuduek lam kubu, geupula bak lawah, i teungku nyoe mantong panyang umu geuh. Nyang keuneuk peugah jih po, buet teungku dari jaga ureueng bunoe sampai trok mé bak kubu, teungku roh, pakon bak pemilu teungku hanjeuet roh. Ci jaweueb nyan. Bék ilée tapeugah nyan buet trok bak ureuëng meuninggai teungku geutanggong jaweueb. Jak peugah teuh lé awak nyoe teungku hana geutanggong-tanggong. Mumak jih ureuëng nyan teungku nyan teumanyong-manyong. Artinya, cobalah berpikir positif. Meunyoe teungku nyang geuturi agama uroe nyoe han geutem peulaku nyang gét, gobnyan berdiam diri, bak soe geuneuk peugah masalah nyan? Ka hék geupeugah-peugah, hana perubahan, karena hana teukenan. Tapi han mungken ureuëng teungku geujak zalim. Na ureuëng peugah, pane nyan, meunyoe trok keunan gobnyan, gobnyan jeuet keu taun. Nyan awak peugah nyan pih cukup parah lom daripada taun bak peugah nyan. Pakai teungoh peugah gob taun. Uroe nyoe kan masalah mubah ngon hana, siapa lebih banyak. Hai mak meutuwah keunoe ngieng. Nyoe kupeuleumah contoh. Nyan keunan seupôt. U likot nyan seupôt. Dan nyoe bak taduek nyoe peungeuh. Pakon peungeuh? Na lampu nyang ék peutalo seupôt. Keudeh pakon mantong seupôt? Karena raya that seupôt han sép peungeuh. Meunyoe peureulée ngat peungeuh mantong boh nyan, tarek lampu beujai peungeuh peue han. Ié laôt, ié saboh batée, ié saboh cawan, tajak plé lam ié laôt. Nyan ié nyan han, ié dit nyoe han ipeutabeuet ié laôt. Tacok ié laôt saboh cawan, tajak plé lam kulah meuseujid. Nyan pih ié saboh cawan ié laôt, han imasen kulah masjid. Pakon, siapa yang lebih dominan? Meunyoe ramé gét, gét. Meunyoe ramé hana gét, hana gét. Nyoe uroe nyoe tanyoe, taneuk peugét, peue taneuk peuhana gét? Jawaban bak tanyoe masyarakat. Ka beureh.